Bakunzi ba Ghost TV, ndabahaye mwiriwe canke mwaramutse bivanye naho mudukurikiranira muherereye. Kaze mu kiganiro Ten Time, aho tuza kubonera hamwe kuri sujet y'ingene umwana mutoya ashobora gukura azi gusenga. Abana turi kumwe rero turaza kuyaga kimwe ku kindi. Reka mbere mu bubafu bwanje batwidondora. Jewe nitwa na Habonimana Jerisha. Jerishama, nawe? Nanjye nitwa Irumva Queen Sohaya. Iruva Queen? Sohaya. Irumva Queen Sohaya, umeze neza? Yego. Ndakubaze, usengera hehe? Kuri Spirit Garden. Kuri Spirit Garden? Yego. Nawe usengera? Jewe nsengera muri Light Church. Muri Night Church. Mbega ndababaze ko mwese mwambwiye ko mufise aho musengera. Ni akahe kamaro ko gusenga? Nyene kugira nyene nanje byarangiyemo gusenga, nyene naguma mbona nyene abandi bagenda gusenga, nanje nkaguma ndabishaka. Donc wavyisanzemo wumva ushaka gusenga, umengo wokurikira barya, canke wabonye ko ari vyiza gusenga? Nabonye ko ari vyiza gusenga, gusa kenshi naguma mbona benshi bagenda. Ndamaye mama tuza turasengana. Mama niwe yagutwaye? Yego. Nawe byageze gute? Wiyumvisemo gusenga gute, ko wambwiye gusenga muri Night Champ? Night Church. Okay. Sorry. Tubwire rero, kubera iki wumva gusenga, kubera iki wumva umengo wogenda gusenga, nibiki bikumotiva wumva umengo wogenda gusenga, Shama wewe? Je ni kubera Imana iramfasha, kubera abavyeyi banje. Ni byinshi cyane. Byinshi cyane. Abavyeyi bawe baragufasha iki? Abavyeyi banje baramfasha, barangurira amakaye, barangurira. Nyene urumva usenze ko ariho woronka amakaye, ama uniforme. Shama urakaze, uratesa Shama. Shama aratubwiye soso ingene igituma akunda gusenga, nawe watubwiye ingene ukunda gusenga, ko wavyisanzemo kandi akenshi wabona abandi bana bagenda, siko nawe wumva ushaka kugenda. Uyu nawe Shariya ni Shama, ni Liam? Ni Shama. Shama yatubwiye nawe ko yiyumvisemo gusenga kubera yabonye ko gusenga ariko kumuha byose. Ikibazo ca kabiri, Sohaya, none wewe watubwiye aho usengera, watubwiye igituma usenga, siko? Aho usengera, tubwire, uramaze nibiki babigisha? Umuntu mugenda muri Sunday school, bahora babigisha ibiki muri Sunday school? Baratwigisha ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana. Namwe? Natwe baratwigisha ijambo ry'Imana. Okay, reka tubaze sasa. None wewe ko watubwiye ko babigisha ijambo ry'Imana, mu ijambo ry'Imana mumaze kumva mwebwe, siko? Murashobora kutubwira natwe tukaryumva? Yego. Kutubwira. Zaburi 23 1 avuga ngo: "Uhoraho niwe mwungere wanje, sinzokena." Uhoraho niwe mwungere wacu. Ntituzokena. Aya, ntituzokena. Okay, merci. Merci, ijambo ry'Imana. Ndumva wewe ntiwibagira, uriko uriga uguma ubyinjira mu mutwe. Ivyo nivyo mwize dimanche cane? Dimanche. Dimanche. Nawe mwize? Twebwe twahize ijambo ry'Imana. Bivuga? Rivuga ko Abafilipo 4:13: "Nshobozwa byose n'uwumpa inkomezi." None Shama, ko tubwiye ko muri Sunday school namwe mwiga ijambo ry'Imana, ukatubwira ko abi Philippe 4:13, ko havuga ngo shobozwa byose n'uwumpa inkomezi. None Shama, wewe wumvise ati shobozwa byose n'uwumpa inkomezi, watahuye iki? Wataje wumva watashe canke uvuga ati ni nk'indirimbo noshira mu mutwe, bimeze gute? Wumvamwo iki uvuze ati nshobozwa byose n'uwumpa inkomezi? Nshobozwa nuko ndiko ndakora interrogation, sinje mba ndiko ndikorera, Imana iba iriko iramfasha kugira ntore interrogation yanje, kugira abavyeyi banje baze kuryoherwa. Bravo, bravo, bravo. Donc urumva wumvise iryo jambo ko ushobozwa byose n'uguha inkomezi. Mbega wumva ati bavuze ati ushobozwa byose n'uwumpa inkomezi, ninde aguha inkomezi? Imana. Imana niyo igushoboza gukora ama devoir ukayatora, ugakora ikintu ukagitora. Très bien, waratahuye neza cane. Soso nawe tubwire, watubwiye hehe mbega wewe? Zaburi 23:1. Okay. Urashobora kutubwira ahandi hantu? Yego. Iyindi verse? Yego. Urakaze Soraya wewe, twibwirire twumve. Eh? Tubwire twumve. Ndahibagiye. Urahibagiye? Niwiyumvire, niwiyumvire. Ibuka. Nivyo mwize ryari? Yego. Ryari? Dimanche. None vyibuke, none hama twumve benshi bashobora kuvyumva, kubitahura, siko? Canke uraza kubitubwira mu nyuma? Ubwo uravyiyumvira? Yego. Okay. None Shama, ndakubaze, wewe aho usengera muri Night Church, uri umuririmbyi? Okay. Tubwire none, nyamba uri umuririmbyi, biramaze gushika ugatera akaririmbo, baguhaye nyene, uriko uravuga, urumva ubwoba canke bigenda gute? Ndumva ubwoba. Urumva ubwoba, ariko uramaze kubikora? Eh. Umunsi wa mbere ubikoze, uriko uraririmba, wiyumvise umeze gute? Neza. Neza. Tubwire akaririmbo waririmbye. Naririmbye kuri mbio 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 mbio, simama twende, simama twende, tutaitangaza neno. Urumva niba ukaririmba wenyine, abandi ukaca bitabira, ntabwo wigeze wumva? Mm-mm. Jambo urakaze. Zose turakabwaritse, nturahibuka n'ubu. Okay, tubwire nawe rero, biramaze gushika ukaririmba mu isengero? Yego. Kagute? Nkora ntera ikorasi. Zagute rero? Hari ikorasi ivuga ngo gutya anya: nimurire, nimurire, muboroge, musabire abari mu byaha. None ako karirimbo je sinagatahuye, ntahuza neza numva. Ako karirimbo gasigura ko yuko abari mu byaha bose bihane, kuko inzamba iregereje kuvuga. Yego, Soraya aradusiguriye neza akaririmbo agakorasi ahora avuga, ikaragira abandi bana ko soso ntugira ubwoba uriko urakavuga mbega? Oya, kubera mba ndi mu ngoro y'Imana. Je nakoma amashi vraiment. Uri mu ngoro y'Imana ntibigera wumva ubwoba? Oya. Très bien, Soraya. Ariko we hari akantu watubwiye ngo wibagiye. Yego. N'ubu ntikaraza, nta kandi kaveresi karaza mu mutwe? Nakibutse. Ayayayayaya, tubwire rero. Yeremiya 1:19 havuga: bazokurwanya ariko ntibazokunesha, kuko nzoba ndi kumwe nawe ngo nkurokore, jewe Uhoraho mbivuze. Ahantu ko hakaze, Soraya. None tuvuge ati hariho abandi bantu bakora turaba, siko? Yego, tubwire iyo verset utubwire isigurike. Isigura nyine ko yuko jewe ko yuko iryo jambo mvuze, Yeremiya 1:19, bazokurwanya, abansi bazokurwanya, shetani azokurwanya, mugabo ntazokunesha, kubera imbaraga ufise, Imana iri kurimwo kandi igendana nawe hirya no hino mu bihande byose, kubera Imana nyene shetani ntishobora gutsinda Imana. Imana niyo bushobozi. Soraya, uratekeye ijambo ry'Imana vraiment. Nk'umwana yo ariko arakuraba, arabona nyene ubwiza buri muri wewe. Ijambo ry'Imana wadusiguriye neza, uratahura kandi ukamenya ati iki gisigura iki, sibyo? Abantu babigisha neza cane, siko? None wumva ko ibyo wabonye byagufashije kumva ko Imana ikugwanirira, sibyo? Byose ubikora Imana muri kumwe, siko? Ntibiraba bishika ukumva nyene ntushaka kugenda gusenga? Ah, C'est vrai? Kwa ndakunda gusenga cane gose. So très bien. Shama, wewe bishika ukumva sishaka kugenda gusenga mama uno munsi, bimeze gute? Ndashaka kugenda gusenga kubera mba ndiko ndasenga, kubera ivyigwa birandembeje. Ya, urumva wowe ntushaka kugenda gusiba gusenga kubera? Kubera nsenge, kubera hari igihe twakora ugasanga duze amazina y'ababyeyi banje, uca usanga barashavuye, ntibaryohewe, nico gituma. Ah, Shama, wewe gamana wewe ni sawa. Urumva ko gusiba gusenga bituma utotora interrogation, bituma woronka zéro mw'ishuri. Umva ico nico kikumotiva ukumva utosiba gusenga. Nawe bravo vraiment. Sohaya na Shama batuyagiye ingene bakunda ijambo ry'Imana, baturirimbiye amakorasi kenshi baririmba iyo bari mu ma église iwabo, batubwiye amavesi menshi menshi cane yigisha cane. Nk'umwana yadukurikiranye, vraiment yumvise ingene abandi bana baryoherwa iyo bari kuri église iwabo, bariko barasenga, batahura Imana ico ari co, Imana ibafasha iki, Imana ibafasha iki, mbega ibyo bakora ni Imana ibafasha. Uyu Shama yatubwiye ati shobozwa byose n'uwumpa inkomezi. Yego, yatubwiye nyene ngo uwumpa inkomezi ko ariyo Mana, kandi ibyo akora byose ko ari Imana ibimufasha, atari we ubwiwe, ariko ari we abikora afashijwe n'Imana. Yego. Abana batwumvirije rero, Sohaya canke Shama, mushobora kubabwira iki? Reka dutangure kwa Sohaya. Soso, nk'umwana mutoyi ariko aradukurikirana, ariko araturaba, siko nawe yoba yumva ashaka gusenga ariko atanguvu afise, yumva umengo ati, je ngiye kuri église baratevya, banyigisha ibintu byinshi, je biranshisha, nibiki womubwira, womuhanura nk'umwana mutoyi wewe ukunda gusenga? Watubwiye n'amajambo menshi, ijambo ry'Imana watubwiye, siko? Bwira uwundi mwana yawe ariko aratwumviriza ashaka kumva nawe ko yogenda gusenga, ko hari ico mufasha. Ndamuhanura ko yuko ari byiza kuza uragenda gusenga, kuko harya hamwe utwara ibibazo si we wama ubitora, ni Imana yama igufasha, kandi ni Imana yama ibigira. Kandi harya hose wama ugenda gusenga uba uvayo wanezerewe, kuko nta muntu ava gusenga yashavuye. Ico nomuhanura nuko azoza aragenda gusenga, nico nomuhanura, kuko mu nyuma azohava aba umwana mwiza. Sasa urahanuye abandi bana vraiment, kuko ndibaza uko bariko baratwumviriza, ingene bariko barumviriza amajambo yawe, siko aho vyahora bigora bumva umenga ntibagenda gusenga, peut-être batahuye. Reka tumuhe Shama umwanya tubwire. Shama, nawe ganiriza abandi bana bariko baratwumviriza, siko badakunda gusenga, bumva umenga ati gusenga je ndi umwana nosenga, mama wanje azonsengera, siko ubahanure ati jewe kweri nanje byaranjemwo, byaramfashe, sinakunda gusenga ariko ndabikunda ubu unye, ndazi ko iyo ndiko ndakora devoir ari Imana ifasha, iyo nsivye gusenga ko nohava ndonka zéro, siko umuhanure nawe yumve ingene yoza arakunda gusenga. Yego, gusenga ni byiza, kubera abana uca usanga kuki ibyo byo gusenga je ngo biranshisha, nje sinje gusenga kuko we gusenga nje ndamubarira gusenga ni byiza, bura kuja gusenga, kuko ibyo ukora si wowe bitora, ni Imana igufasha. Jya gusenga. Wewe no ngaho wowe uriko uramanura, wewe ngaho ngo upfa ngaho ngo jya gusenga, ndamubarira nje ndamubarira. Murakoze cyane Sukhaya na Jama. Abana ndizera ko batwumvije cyane. Ni byiza gukunda gusenga umwana mutoyi, ni byiza ko umwigisha ijambo ry'Imana. Kujya uri umuvyeyi uriko uratwara umwana wawe gusenga, ubiko uramufasha ikintu ciza cyane, arakura afise ikintu kiri muri we ko kubaha Imana no gukunda Imana no gusenga Imana ari byo biduha byose. Sukhaya na Jama tuyagiye ko hari ibintu byinshi byinshi batoshobora batagiye gusenga. Jama yatubwiye ko totora interrogation, Soso yatubwiye ko kubaha Imana no gukunda Imana ari byo byiza. Yego, ndabashimiye cyane Sukhaya, ndizera abana batwumvirije, siko canke abamama batwumvirije ko bazoza baratwara abana babo gusenga, batazoza barabasiga muhira, siko? Yego, ndashimiye cyane Shama, ndagushimiye cyane, wakoze kuza muri A Plus TV, karibu kandi. Murakoze. Ndagushimiye nawe Sukhaya. Ndagushimiye. Yego. Bakunzi ba Ghost TV, mwakoze kubana natwe muri iki kiganiro c'abana, naho utaha.